Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama dan utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan yang baik ini, di tempat yang insyaallah penuh barokah ini. Kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala untuk dapat berhadir dan berkumpul bersilaturahim dalam rangka kita bersama-sama mentakjimkan peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah akan dirangkai dengan haul ke-17 Abah Gurus kumpul di pondok pesantren yang sama-sama kita cintai ini. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan maghfirah dan rahmatnya kepada kita sekalian. Amin, Allahumma amin. Selawat serta salam semoga kita curahkan kepada junjungan kita tercinta Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para keluarga, sahabat dan pengikut beliau serta pengikut beliau yang soleh-solehah. Mudah-mudahan kita dapat diberi kemampuan untuk melaksanakan sunnah-sunnah beliau. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia dan kita muliakan para habaib dan suraih yang kita hormati dan kita muliakan, Ayahanda Kiai Haji Abdul Hadi Arsyad dari Martapura, Kalimantan Selatan. Kita doakan kepada beliau sekeluarga, mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusan dunia dan dikabulkan hajat dunia maupun akhirat. Amin Allah amin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat yang kita hormati dan kita muliakan, pimpinan pondok Pesantren Al-Mujri Antang Kapuas Al-Ustadz Hasanuddin MPD, juga kita tidak kesehatan kafiatan, wali santri yang ibu hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1443 Hijriah 2022 Miladiah sekaligus kita rangkai dengan haul Abah Guru Sakumpul ke-17 di Pondok Pesantren Al-Quran Al-Mujri Antang Kuala Kapuas. Segera kita mulai dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama pembukaan, acara kedua pembacaan ayat suci Al-Quranul Karim, acara ketiga pengantar kata dari muassis Pondok Pesantren Al-Quran Al-Mujri Antang Kuala Kapuas, acara keempat uraian hikmah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan acara kelima doa dan penutup. Hadirin yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah untuk mengawali kegiatan peringatan Isra Mi'raj pada hari ini kita sama-sama membacakan Ummul Quran, dan kami mohon berkenan dari Ayahanda Kiai Haji Abdul Hadi Arsyad untuk membuka acara ini. Kepada beliau dipersilahkan dengan hormat. Ya qabul asna-asna wa ani wa asna dafiyatan wa syarjan libatan wa ahlina wa ahbabina wa liwalidina ma'abi wal afiyah wa ala niyati anna Allah nawal qulbana wa qalbana ma'an suqa wal huda wal abam wal maut ala dini islam wal iman bila mihnati wal amtihan bijahi sayyidi wa lan'anul kunyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.
Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan barokahnya dan rahmatnya kepada kita semua. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita akan resapkan bersama lantunan ayat suci Al-Quranul Karim yang disampaikan oleh Anakda Muhammad Ihsan Ahsan Halfiji, Anakda dari mahasiswa Pondok Pesantren Al-Quran Al-Majid Antang Al-Ustadz Abi Hasanuddin MPD. Kepada Anakda dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah SWT berikan pahala yang berlipat ganda kepada yang membacanya dan kepada kita yang mendengarkannya. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan dengarkan bersama pengantar kata dari muassis Pondok Pesantren Al-Qur'an Al-Mujahidin Antang Kapuas yang insya Allah akan disampaikan oleh Yang Mulia Al-Ustaz Hasanuddin MPD. Kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Puji syukur bersama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah walhamdulillah summa alhamdulillah, di pagi hari ini kita dapat berkumpul dalam rangka memperingati Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul almarhum Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau Guru Sakumpul. Mudah-mudahan pertemuan kita ini senantiasa membawa barokah bagi kehidupan kita dan zuriat kita nantinya. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa kita haturkan ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan kerabat serta pengikut beliau hingga akhir zaman. Yang sama-sama kita muliakan, alhamdulillah, Ayahanda Kiai Haji Abdul Hadi Arsyad telah mengabulkan hajat kita bersama. Datang beliau ke tempat ini sesuai dengan hajat kita, meminta beliau untuk menyampaikan tausiah ataupun ceramah agama di hadapan kita sekalian. Bersama-sama kita muliakan pula para alim ulama, guru-guru agama, asatid wal ustazat, wabil khusus yang hadir di hadapan kita, Guru Ainani dan Guru Haji Mujahidin yang alhamdulillah beliau berkenan hadir. Dan tak lupa kita muliakan pula para habaib dan syaraib yang mungkin tidak kami ketahui hadir di tempat ini, dengan harapan mudah-mudahan kedatangan beliau membawa keberkahan bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat, para undangan baik secara langsung ataupun melewat medsos yang alhamdulillah kami ucapkan terima kasih hadir di Al-Quran Al-Muhajirin Antang ini. Mudah-mudahan langkah sampian seberataan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi kebaikan untuk sampian seberataan, keberkahan, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan mudah-mudahan diberi duit yang banyak, dan mudah-mudahan kita dapat berziarah ke tempat yang mulia yaitu Makkatul Mukarramatul Musyarrafah dan Madinatul Munawwarah, dan mudah-mudahan pun kita nantinya juga dapat menginjakkan kaki kita di tempat yang satu mulia lagi yaitu di Hadral Maut. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati Ayahanda Kiai Haji Abdul Hadi Arsyad
Terima kasih kembali ulun sampaikan atas kehadiran sampean di tempat ini. Mudah-mudahan kita doakan kepada beliau senantiasa diberikan umur yang panjang dan senantiasa diberikan kesehatan dan dimudahkan segala urusan beliau. Amin ya rabbal alamin. Santriwan, santriwati, asatidz wal ustadzat dan para undangan rahimakumullah. Mohon maaf keterlambatan kami, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa kemuliaan kita menta'zimkan akan Isra Mi'raj dan haul guru ini di luar bulannya, di bulan Sya'ban. Yang penting niat kita memuliakan. Sekali lagi kita berharap mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita semua yang hadir di tempat ini. Amin ya rabbal alamin. Tidak berpanjang lebar, saya sampaikan yang pertama tadi ucapan terima kasih kepada seluruh yang hadir dan permohonan maaf mungkin di dalam pelayan ini kurang berkenan bagi Bapak Ibu, mungkin merupakan ini kekurangan kami, dan kepada kawan-kawan yang membantu pembuatan video ataupun live, dan kepada seluruh relawan yang bekerja dari kemarin hingga saat ini. Perlu kami sampaikan sebagai penutup bahwa di pondok pesantren kita ini ada 4 jenjang pendidikan. Yang pertama yang formal, madrasah ibtidaiyah tahfidzul Quran, madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, tahassus diniyah, dan tahfidzul Quran. Yang mana dari bulan Januari kemarin kita sudah mulai penerimaan, dan insya Allah masih ada tempat bagi Bapak Ibu yang ingin mendaftarkan anak sampian di tempat ini, karena informasinya yang kami dengar banyak sudah tutup pendaftarannya. Insya Allah masih bisa. Nanti pemberitahuan untuk penerimaan santri baru apabila sudah tutup akan kami informasikan melalui media sosial. Ini aja yang mungkin dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan segala kebaikan sampian seberataan atas bantuan dan kehadiran sampian berataan, sekali lagi mengucapkan terima kasih, dan mudah-mudahan membawa barokah bagi kehidupan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita simak bersama-sama uraian hikmah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah akan disampaikan oleh Ayahanda Kiai Haji Abdul Hadi Arsyad. Beliau adalah pengajar Pondok Pesantren Darussalam Martapura, Kalimantan Selatan. Kepada beliau kita persilahkan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa urija bihi ila sama'id dunya ila sidratil muntaha. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد ذي الشفاعة العظمى ونعم لا تحصى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والرضا
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para habaib dan hababah, guru-guru agama dan tokoh-tokoh agama, wabil khusus pimpinan pesantren Al-Quran Al-Hib dan Muhajirin, serta dewan guru, putra dan putri, para wali murid dan para santri dan santriwati, hadirin hadirat jamaah Isra wal Mi'raj rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga di pagi hari ini kita dapat melaksanakan peringatan kembali Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus mengenang haulan al-mukarram wal muhtaram al-arif billah Tuan Guru Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sekumpul martapura. Mudah-mudahan kehadiran kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan juga salam yang kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, sahabat serta orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin hadirat, para santri dan santriwati yang terhormat, pada hari ini kita bersama-sama memperingati Isra wal Mi'raj, walaupun suasana sudah masuk bulan Sya'ban tanggal 2. Tidak mengapa, anggaran peringatan ini selalu dianjurkan oleh Allah kapan saja. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikan peringatan karena peringatan ini sangat memberi bekas manfaat terhadap orang-orang yang beriman. Karena isinya Islam adalah kita ad-dinu nasihatun. Islam ini adalah isinya nasihat. Jadi ngaran orang Islam ini engka tujuh minta nasihati, engka tujuh minta padahi. Ada nanggor pada, ya alhamdulillah. Zaman sekarang kan sudah sama-sama mengerti. Lain zaman dulu celengan mata aja sudah kita tersinggung. Ini alhamdulillah keadaan. Karena pengaruh-pengaruh penjajah yang zaman dulu masih ada, sekarang sudah alhamdulillah. Kawin ke daerah orang aja semingguan kada kau pendelon bini. Napa diuji orang. Ada nang guring aja nang laki kasihan. Atas bawah guringnya enggak ada gampang. Oh ini enggak ada lagi pang sifat-sifat menghalangi kemajuan orang. Alhamdulillah merdeka dan segalanya. Tinggal lagi hambatan kita bagaimana ke depan. Ini kita agama Islam yang sudah berada di penghujung zaman. Untuk mengenang bagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, mau tidak mau peringatan harus diadakan. Tuan Guru besar yang selalu menjadi pimpinan panutan kita masyarakat, yang wasiatnya selalu
masuk kepada lubuk hati kita, sudah meninggalkan kita, sudah 17 tahun haulnya. Karena guru sekumpulnya adalah satu-satunya ulama harismatik yang pantas dan patut untuk dikenang. Berat mencari sebagaimana beliau, karena menurut tutur kata termasuk 100 tahun seikung. Artinya hendak muncul lagi 100 tahun ke depan kada mungkin kita. Umur umat Nabi Muhammad antara 60-70, iya sudah. Innalillahi. Bagaimana innalillahnya tergantung masing-masing. Karena alam akhirat ini nafsi-nafsi. Makanya dalam perjalanan Rasulullah yang penuh berkah, alladzi barakna haulah, yang telah kami berikan berkah di sekelilingnya, untuk percontohan umat ke depan sudah nampak bagi baginda Rasul. Di antaranya neraka dibukakan oleh Allah, dilihat oleh Rasulullah, ternyata yang banyak masuk neraka adalah orang miskin, orang fakir, orang susah. Heboh sahabat mendengar, karena sahabat nih hampir rata-rata pakaian selambar di awak. Untung Arab Saudi tanah suci kada sing bauan. Kita sini baju kaos ingin setengah hari aja kada berganti apa kabar katiak bodadak berandam. Padahal sudah pakai Rexona, pakai ini pengharum ini, entah harat bau badan juga sekalinya. Apa isinya bilang tahi habis. Kayak apa aja bungasnya manusia, ya tahi juga nang diaraknya Allah. Jadi buat apa hidup bersombong-sombong? Rupa kada sama orang, sama orang ngarannya. Harta jadi kebanggaan kada apa juga. Allah sanggup sekejap menghilangkan harta. Kesehatan bisa ampih sehat diambil Tuhan, karena ini titipan Allah semuanya. Sehat titipan Allah, sakit pun juga titipan Allah. Tinggal lagi penerimaan kita bagaimana waktu sehat dan bagaimana waktu sakit. Makanya Rasulullah memprogramkan kepada umatnya, menjaga 5 sebelum datangnya 5. Iqtanim khamsan qabla khamsin, ambil kesempatan keberuntungan 5 macam sebelum datangnya 5. Hayataka qabla mautik, hidup sebelum mati. Sudah mati kada pakai daftar sekolah sini, sidin kada nerima juga, datang bokong. Syababaka qabla haramika, muda sebelum tuha. Lagi anum, apalagi lagi masih bayi, lagi nuntut ilmu, insyaallah melekat pelajaran. Karena dalam syair dikatakan at-ta'lim fis sighar kan naqshi fi al-hajar wa ta'lim fil kibar kan naqshi alal ma'a. Belajar di masa muda laksana melukis di atas batu, dan belajar sudah tua laksana melukis di atas air. Hanya cepat bana hilang. Padahal sudah tua. Masa muda hendak menuntut ilmu, makanya bisi anak membekalilah ilmu agama, karena perkembangan zaman kita anak-anak ini mudah terpengaruh. Hanya mulai balik aja sudah, hanya mulai memayis sudah bisa magic HP. Nah ini pang mempengaruhi anak-anak, kadang-kadang sambil belajar lawan HP. Ditangati jangan bahapian daur juga nang abah umat, kayak apa aja aku mau hubungi anakku. Limaannya masa muda sebelum tuha. Sihataka qabla saqamika, waktu sehat sebelum sakit. Pasti aja sudah sakit-sakit nih. Apalagi zaman sekarang kita makanan minuman rata-rata pengawet. Kenapa bahan pengawet? Sebahagian daripada racun. Tekinom racun mengendap kita nih. Divaksin orang, ya mudahannya hilang penyakitnya. Sihataka qabla saqamika, faragaka qabla syughlika, waktu lawang sebelum sibuk. Nah, artinya lagi anum, lagi kita serongonan, lagi bujangan, banyak waktu nang lawang kawaja ngobrol petengah malam. Tapi mun sudah bebinian kada kau lagi daur nang bini. Di apa ya aku nya binian ini kalau sudah membelakian panakutan daripada bujangan. Lagi bujangan wani jadi kamar serongonan. Orang pakai sah jadi hantu ada takutan. Mbak sudah belakian panakutan inya. Nah ini tuh. Itu sifat bebinian pang nangka inilah. Lagi bujangan wani mbak sudah belakian
arang tak kada mau guring laki kadada. Oh kenapa lo jar? Iya mah jar pegangan kadada lagi. Rupanya lakiannya adalah pegangan hidup bagi perempuan. Hanya bila dipegang-pegang hidup. Ini faragoka qabla syughlika, ambil kesempatan. Nah kayak ini kita ngalih, makanya harus ada ilmu. Nang kalimat ghinaka qabla fakrika, sugih sebelum datangnya fakir. Nah kayak apa fakirnya? Mbak sudah garing becari kada lagi fakir, mumpung duit masih ada, mun hendak membantu pondok pesantren ayo salurkan. Kalau sampai hitungan, karena sedekah ini sangat diharapkan di dunia dan akhirat pun. Nang disedekahkan itulah nang menjadi milik kita nang asli. Dua macam aja nang ngaran rezeki. Nang kita makan, kita minum, dan nang kita sedekahkan. Lamun nang kita miliki betuyuk dalam lemari, hipak dalam godang, belum tentu ampun kita. Munya mati waris berabut berbagi. Baiklah munya beilmu agama bisi anak buah nyaman damai aja di arwahinya abah mama. Lamun tak kena kebisi anak kada solih dan kada solihah apa kabar? Berabut harta malah bakal lahian bebunuhan. Padahal nang dirabutakan kadang-kadang tanah perumahan cuma tengah dua borongan. Daurnya sekampungan kada kurang guring pembakal RT mau urusi emak. Ya kabar damai aja, hendak bagi tanahnya terserah, hendak bagi duitnya jual dulu, entah mana. Daurnya ini nah makanya kita bekali ini bisi anak buah nang kayak apa. Mun hendak lakas paham, lakas alim anak buah, jaga akan makanannya dan minumannya. Karena bila anak ini tak makani nang rusak-rusak, napa kata Rasul, man akalal haram asad jawarihu sya'a am abas. Siapa makan nang haram, nakal anggotanya dikehendaki atau tidak. Kada mau pintar anak hujan nang abah juga usaha sembrono asal dapat duit. Di mana jalur halal, nah ini batasan kita agama, jangan sampai sembrono. Berusaha bujur-bujur beakat ini sudah pinanya kurang benar beakat. Terima kasih aja lebih ini padahal nyaman mana tukar jual sudah. Mun bahasa Banjar tukar jual, kalau bahasa Jawa bahasa Indonesia beli udah ya. Kalau Arab halal. Nah ini akad masing-masing bahasa. Ini terima kasih kadang-kadang sunyi. Berterima kasih kada juga bawa sudah. Nah mana akadnya? Nah inilah kita. Anak kita nih anak nang bersih, batinnya bersih. Lamun sudah abah umanya kemana membawa? Anak itu dalam keadaan fitrah suci. Fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajjisani au kama qala. Anak ini dalam keadaan suci bersih, si abahnya menjadikan Nasrani, si abahnya menjadikan Yahudi, dan abah umanya menjadikan anak ini menjadi orang Majusi. Anak kayak apa supaya anak kita nih Islam, kita nih alhamdulillah mulai ini datu bahari Islam. Tinggal lagi mengisi keislaman kita, tingkatkan derajat daripada derajat awamul awam. Ini sederajat lan binatang ini. Ini nang banyak masuk neraka nih. Nang heboh tadi sahabat. Usahanya kata Rasul, bukannya susah sebagaimana kamu sangka, tapi nang masuk neraka nang susah ini adalah susah ilmu. Lantaran kada beilmu masuk neraka. Kada tahu siapa Allah, siapa Rasulullah, siapa ulama, siapa tuan guru, kada tahu kisah, padahal ini atasan kita nih. Allah dan Rasul, abah mama dan peguruan 4 macam ini adalah atasan bagi kita. Sampai-sampai dalam hadis dikatakan ridallah fi ridal walidain. Karedoan Allah di dalam karedoan ibu bapak. Jadi jer guru sakumpul mun hendak melihati Tuhan senang karido kalon kita bulik ke rumah lihati bila abah mama senang aja tak kuring aja melihat kita berarti Allah dan Rasul ridho. Sampai nang ke ini makanya kita Islam ditangati jangan sampai durhaka lawan kuitan. Biar nang kayak apa ya taharat kuitan juga tah. Anda pernah kejadian ini anak nih sekolah luar negeri.
Alah, pokoknya harat mana sudah membaca kitab harat, ceramah harat, memberikan tausiah nasihat orang manfaat. Akhirnya napa aja gawian kalau kadada Qur'annya kadada hadisnya kada mau menggawi. Balik ke rumah rambut panjang gondrong. Hujan nang abah nak potong rambut. Kada bahe mun kada ada Qur'annya kan Qur'an kada ada nyuruh potong rambut. Kada ada di Qur'an. Ini merasa pintar manusia ini kitab banyak isi. Jangan abah potong rambut. Kada bahe kecuali ada dalilnya Qur'an atau hadisnya. Di hadis itu kan menceritakan Rasulullah bergunting tuh aja, nyuruh bergunting kada ada. Nang abah alim juga padahal kada lulus di mana-mana, tapi beilmu nang abah. Ujan nang abah ada enak dalilnya di Quran. Abah nyuruh bergunting. Napa bah ayatnya? Ujan nang abah wabil walidaini ihsana. Dengan dua ibu bapak berbuat baik. Nah sekarang abah nyuruh bergunting, silahkan bergunting. Kada langsung ayatnya tapi dengan pahaman ini tadi. Nah inilah mafhum daripada Al-Quran. Maka Al-Quran ini sangat kaya ilmu agama. Makanya kita ilmu agama alat ini nahu sorof mantik balaghah ini yang sangat penting. Ilmu dunia kita berdasarkan pergaulan bisa jadi dapat, apalagi duit banyak. Bila sudah berduit manusia ini biar mongol pintar aja urusannya. Tapi sebaliknya tetal banyak tapi berduit kada membungul hidup. Membungul pian sudah kada berduitnya kada kawa. Hendak babi ini orang kada nerima. Nah pendengar kabar sudah berdatang menyakur kena artinya jujurannya bapintaan di kampung. Nyata ya orang menolak. Ya kagasan bameratan bapintaan kada apa ini kesan jujuran masya Allah. Fahadirin rahimakumullah. Ini sekilas tentang istimbatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu melihat alam neraka. Banyak lantaran kada beilmu akhirnya masuk neraka. Nah inilah kita bisi anak buah santri yang dititipkan kepada ini pesantren, maka si guru tadi mengemban amanah dari orang tuanya, lajari anak kurang sampai dapat nang kayak apa. Cuma ya usaha ikhtiar, kada mungkin juga berhasil bertaan. Mun berhasil bertaan sukses kena jadi Tuhan pulang gurunya. Mesti ada juga tah nang kada mau berhasil pembabal kan misalnya. Nah sukses bertaan jadi Tuhan kita. Gagal bertaan kada mungkin juga mesti karena alam dunia ini dua macam. Gagal sukses nang itu menguntungkan atau merugikan, hanya dua macam. Nyaman sakit nyaman tuh pasti sudah di sifat dunia. Sehat balawasan kada mau jua, dan sakit balawasan pun ada jua sehatnya. Nah cuma bisa-bisa mengambil kesempatan. Inilah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun kita kada sezaman dengan Rasulullah, namun cerita para ulama-ulama lebih ngurus kumpul luar biasa sidina. Mentakbirkan ayat Al-Quran lengkap dengan tafsirnya, mulai tafsir Jalalain sampai tafsir Marahul Labid, belum lagi tafsir Nanggana Ibnu Katsir, masya Allah. Sidin mentafsirkan ayat Al-Quran subhanalladzi asra bi abdihi. Nah kata-kata bi abdihi ini je lapis sejam sidin menjabarkan orang yang sudah dibukakan ulumul Quran, karena Quran ini ada makna dan ada isi makna. Nah nang abah tadi paham dengan isi makna. Bujur kada ada ayat nyuruh begunting, tapi wabil walidainnya maknanya itulah. Nah bagaimana di sini apalagi programnya ini tahfizul Quran, nya menghafal Quran. Nah tafsirnya kena pulang di karena sudah dibukakan Allah Ta'ala rahasia-rahasia ini ayat masya Allah. Satu huruf ini dibalas 10 Al-Quran. Alif lam mim kita baca 30 dapat. Alifun harpun walamun harpun mimun harpun. Sebiji hurufnya ini 10. Ganal pada nang lain
Tapi nangarang Quran adablah dijaga ulang, jangan sampai kada baudu. Walaupun kanak-kanak belum balik, nah disuruh baudu aja nih latihan ngarannya. Lamun mulai kan anak kada melaksanakan nangka ini, nah sampai ka Tuhan kena ngalih. Mulai halus nih pang didikannya. Kan anak kada wajib sembahyang, tapi latihan mulai umur 7 tahun latihan sembahyang, latihan puasa. Munsur lagi halus kada bisa puasa sampai ka Tuhan entang alih sedikit. Iya bilanya ngaran sudah Tuhan bah kawin hanya ada puasa. Iya bila bulan Ramadan belayar sidin. Sebulan hanya datang kita. Karena puasa kan di kampung orang. Bah alasan musafir. Musafir diulah-ulah ngarannya nenek indah menggawe puasa. Kenapa? Mulai lagi halus kada pernah puasa. Maka ada nusian kayak ini pian. Kada boleh pang disambat orangnya. Cuma ada. Bila menjelang Ramadan benispu 4 aja. Puasa nispu pun mulai jam sahur tuntung semai subuh sampai bukaan di tes tilam aja. Ada tahu disumpah yang dohor asar. Lama sama sekali. Orang kada bisa puasa sudah tua hanya puasa liut hendak mati tapi kada mau. Nah, ini bagaimana bi abdihi tadi. Sekilas mengutip kata-kata guru sekumpul. Alladzi asra bi abdihi, yang Allah menjalankan dengan hamba. Kemuliaan Rasulullah yang selalu disebut-sebut dengan junjungan kita Nabi Muhammad. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyambat dengan pangkat yang rendah. Dikira rendah padahal peningginya sekalinya. Karena diamat-amati inilah kata-kata bi abdihi inilah maqam ubudiyah. Manusia ini sadar selaku hamba. Hamba siapa? Hamba Allah. Lalu rendah hati. Nah jalurnya mempelajari mulai awal kejadian kita dulu. Oh sekalinya setetes air mani kita nenek. Nah, di mana keluarnya hasil hubungan gelap abah mama. Karena orang laki bini jarang aja betarang di kamar, apalagi perhatannya mesti kadap. Hasil hubungan gelap. Sifatnya Rahman Rahim. Rahman kepada abah, Rahim kepada umma. Keluarnya yakhruju min bainil sulbi wan taraib. Keluar dari sulbi abah, taraib umma. Nah sulbi ini rahasia lawan kita. Sulbi ini termasuk rahasia yang dikandung oleh badan kita ini yang akan tumbuh kembali setelah tiup sur kedua. Mbahnya tiup sur kedua, matian pertama, nang kedua berapa ribu tahun jaraknya hanya tiup sur kedua nenek. Sebelum ditiup sur hujan dulu harinya, hujannya hujan air mani. Banyu menek meresap di tanah, kemudian membasahi kepada ujung sulbi tadi, maka hidup tumbuh. Makanya orang dulu menyambat orang mati di mana menanam ini cekal tumbuh bang. Kita beriman percaya hanya masih ada lagi alam dunia ini, alam ketiga aja hanya. Setelah alam arwah, alam sulbi, alam rohim itu alam dunia yang keempat lah. Karena ada alam kubur, hanya alam kubur ini awal alam akhirat. Nah ini tadi dari sulbi dan taraib setetes air mani ini dipelajari. Orang-orang dahulu mengaji ngarannya anasir, asal kejadian diri kita setetes air mani kemudian menjadi empat. Menjadi empat di luar, empat di dalam. Luarnya bulu, kulit, darah, daging, dalamnya urat, tulang, utak sumsum. Nah ini asal kejadian kita. Oh nangka ini kah ngaran hamba. Nah ngarannya masuk makom ubudiyah. Nah, sudah sempurna ubudiyah tadi, baru muncul rububiyah. Oh siapa hamba, siapa Tuhan. Mun kada tahu nangka ini di mapa jalurnya. Kada kawa ilmu tuh langsung ke atas, kada kawa. Pasti sombong putingnya. Lihat iblis karena kada mempelajari asal kejadiannya, dianggapnya kejadiannya dirinya dari api lebih hebat. Napa putingnya nang muncul sombong.
aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis sifatnya aba, enggan, wastakbara dan sombong, wa kana minal kafirin, dan adalah ia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Ini tafsir dari guru sekumpul ujar sidin kana nih PL madi. PL madinya dalam ilmu Tuhan, orang ini cegarnya mati kafir, muncul ke dunia mesti sifatnya sombong. Nah, sombong ini harus dikikis dalam ilmu tasawuf. Bisi anak murid, pina koyok, pina sombong oleh gurunya macam-macam cara. Nah, kayak apa supaya merendah? Dengan cara diajak atau didiriakan. Nah, kada lagi pang bajijit telinga kada lagi lah, atau model bahari sing rimbat. Tahun 70-an masih lagi nang guru tuh lon pekat jadi tangan. Ulun melihat guru aja kan asal dapat kami sudah bantu. Kada sekolah kata abah mama nyuruh sekolah, jadi napanya aja kada sekolah. Misalnya terbujur jua, ya hanya kada sekolah bisa kada nang kayak ini sekolah. Lantaran sekolah, alhamdulillah terjajak aja kota Kapuas, sampai ke Bahaur sana. Ya alhamdulillah melewat kampung orang, bangkai di atas atap. Nah kayak inikah keadaan. Mun sudah kada mengenang Rasulullah tadi kada ada kisah binatang tadi pang kedudukannya. Berapa syukur munculnya ulama mengangkatkan derajat kita. Nah kalau abah mama menurunkan derajat, tapi kalau guru mengangkat derajat kita. Makanya dalam manaqib Saman bukannya yang bernama guru itu mengerasi muridnya, tapi ngaran guru itu meningkatkan murid. Asal kada hafal Quran, hafal Quran. Asal hafal Quran jadi kuat. Asal jadi kuat Quran, tahu di makna maksud dan tujuan Al-Quran apa. Nah, sudah tahu tujuan, banding pulang, aku nih hamba. Hamba siapa? Hamba Allah. Jangan sampai ilmu adalah sifat Tuhan yang tajalli kepada kita lalu menjadi sombong. Karena min asbabil kibri dalam ilmu tasawuf diantaranya adalah ilmu. Merasa alim, iya sudah tapak dada. Habis sudah nang Tuhan kada lagi aku aja lagi jadi wah hadang-hadang dulu. Kalau bina tak akui ilmu adalah sifat Tuhan. Nah, ini tugas orang jadi guru pulang nih. Karena beda nabi dan wali beda. Kalau wali sifatnya at-tabarri, berlepas diri. Dimuliakan orang, ucapkan alhamdulillah. Hanya orang muji lawan Tuhan. Ngarannya puji hadis bagi hadis makhluk sesama makhluk wa puji-pujian. Jangan bah dipuji orang asa mingar hidung, malah bersuara hanya jaga tahu aja lu. Hanya ingin hebat benar. Masya Allah, cuma pandai bapender aja bicara, banyaknya nang pintar bapender. Bagian pembawa acara Irfan Hakim, wah harap benar bapender. Tapi munnya kada dasarnya ilmu agama apa kabar? Kada ada kisah. Namun dasar ilmu agama kan ada Qurannya, ada hadisnya. Mun sakadar pender wara aja, orang berjual obat zaman dulu. Obat ini sini kada makan juga, kesan juali orang aja obat. Aku kada cocok jar, kada cocok mana hendak gratis juga. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, maqam ubudiyah inilah modal dasar daripada ilmu agama oleh guru sekumpul menjelaskan sidin. Ubudiyah Nabi Muhammad selalu disambat bi abdihi dengan hamba. Juga tertulis dalam Khatamun Nubuwah, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Berdahulu juga abduhu anyar wa rasuluhu, padahal rasul, sifat rasul tadi at-tahaddi. Nah kalau nabi rasul at-tahaddi sifatnya hanya mengaku bepadah di masyarakat, aku nih nabi, aku nih rasul, aku nih utusan Tuhan, wajibnya bepadah. Bila dituntut orang membujur-bujur pian nabi rasul napa mukjizat, minta lawan Tuhan diberi Tuhan langsung. Pembanyaknya mukjizat Nabi kita Nabi Muhammad juga.
Nah, paling awet mukjizat Nabi Muhammad juga, yaitu Al-Quran 30 juz. Ini mukjizat Nabi. Oleh-olehnya pun yaitu sembahyang 5 waktu. Cerita Rasulullah dalam Isra Mi'raj membawa sembahyang 5 waktu abadi utuh pulang. Maka kada boleh ditinggalkan. Ojor nang kayak apa aja, kada kawa gawe dalam waktu di luar waktu, kada kawa adaan kodoan, kada kawa berdiri berduduk, kada kawa berduduk behereng, kada kawa behereng bati lantang, kada kawa bati lantang isyarat tangan, kada kawa isyarat tangan mata, kada kawa melakukan gawian sembahyang dalam hati, kada kawa lagi innalillah aja sudah. Tapi kalau dalam hati menurut Imam Abu Hanifah sudah boleh aja kada sembahyang lagi. Mbak orang stroke mata bakir kada lagi, nah kawaja kada sembahyang. Cuma mengatakan Tuhan lagi, artinya wajib sembahyang ini. Nang boleh kada sembahyang tuh 3 macam aja. Pertama binian datang bulan atau nipas mun lakian kada datang bulan. Kada boleh tak kada sembahyang. Nang kedua kanak-kanak baluman balik lagi kada mumayyiz, sudah mumayyiz kawa membedakan mana bagus mana kada, disuruh jual latihan sembahyang. Nah kan anak kada wajib sembahyang. Nang ketiga gilaan, bila gilaan kada wajib lagi sembahyang. Jadi mun kita melihat orang kada sembahyang boleh jadi salah satu di antara nang 3. Pada hakahan kan anak ketia sesengot sudah gimana kawat berarti lain. Pada hakahan datang bulan pinak ada bersusu mbah napa boleh jadi orang tuh gilaan. Cuma tak barong sorong melihat sidin sadar tuh beneran. Nengaran laki-laki bila mengaku yang ada percaya jo orang. Pernah ada kisah kejadian laki-laki kepada datang bulan. Nah, pada waktu itu ada cerita dalam kitab. Seorang laki-laki bingung onta, bingung kuda, bingung onta juga. Ontanya umahnya seekong, anaknya seekong. Onta lawan anaknya. Nah, pada waktu itu malaikat Jibril alaihi salam hendak menguji kepada seorang alim. Karena Rasulullah berucap ujian Nabi, orang jadi qadi itu 2 golongan ahli neraka, 1 golongan aja ahli surga. Membuktikan nang mana qadi ahli neraka, mana qadi ahli surga. Pada waktu itu malaikat Jibril alaihissalam menguji, datang dengan seekor kuda. Malaikat Jibril membawa kuda dengan gombalan malaikat Jibril. Toh bagaimana? Anak onta tadi langsung mengiringi kuda Jibril. Sarik na ampun onta, ini adalah anak ontaku. Ujar na ampun kuda, Jibril menyerupai laki-laki, ini adalah anak kudaku. Baka karasan betampar kada pang lah. Ujar Jibril, ini anak kudaku. Ujar na ampun onta, anak onta aku. Ringkas kata, ujar Jibril, ayo bawa kepada Tuan Qadi. Qadi pertama, setahu pian siapa Qadi? Oh Haji Anu kita terangi. Nangaran Jibril menyeludup pada hulu. Jibril masuk ke dapur, amplok saling kandalan. Nah Tuan Qadi, tolong putusakan ini anak onta anak kudaku. Nah amplok belain. Kayak apa caranya pian? Ilah diam-diam aja, jangan laporan ke polisi aku. Jibril. Ringkas kata masuk. Nang ampun onta lawan nang ampun kuda. Nang ampun kuda itu kan Jibril. Masuk ke rumah Tuan Qadi. Bagaimana Tuan Qadi? Ini anak kuda ulun kah? Anak onta ini kah? Ujar Tuan Qadi, mengiringi siapanya? Mengiringi kuda. Oh berarti ini anak kuda. Kalah nang ampun onta. Sakit hati ya. Anak onta dikakui orang. Ujar Jibril, wahai laki-laki, masih belum puas kah? Belum. Cari Qadi lain. Di mana ada? Oh di kampung Anu. Ayo kita tangi. Tulakan pulang. Jibril mulai jalan dapur masuk bedahulu. Kau aja biar pekunci masuk Jibril malaikat.
masuk pulang. Wahai Tuan Kodi, ini ulun hendak bertakun masalah ulun pian, ini berdua ulun ini anak onta, tolong nernah padahal ini anak kuda. Nah pian ulun bari belain 10 juta. Anjir Tuan Kodi, kada boleh kok, nyaman aja pian kita salah bertaubat kena. Oh bujur juga mau mana bujur juga aja kali yang penting duit. Masuk Jibril masuk, nang ampun onta masuk juga. Nah napa kisahnya juga dia Tuan Kodi. Iya ini nah ini anak onta anak kuda ulun dikakui oleh nang ampun onta anak onta inya. Oh ujar Tuan Kodi, siapa nang diiringi anaknya tadi? Oh nyemiringi kuda, nah, berarti kamampunnya kalah pulang nang ampun onta. Kada puas kali lagi ayo nang ketiga. Nah ini kodinya kodi neraka nih karena duit, memutuskan orang karena amplop tadi. Jalan lagi tetamu Tuan Kodi pulang. Ini balik Tuan Kodi kalau ini jaksa, tapi jaksa agama. Nah naik situ. Jibril masuk pakai amplop. Ujar Tuan Kodi, terima kasih aja engken aja mbari peduli mau hendak. Ringkas kata naik pada dua. Wahai Tuan Kodi, tolong banana ini putusakan. Ini anak kuda, ini anak kuda ulun kah, anak onta ini kah? Maka Tuan Kodi tadi menjawab, aku datang bulan. Ujar Tuan Kodinya, aku datang bulan. Ujar Jibril, masa laki-laki datang bulan? Jadi juga Tuan Kodi, masa kuda anak onta? Nah, kan orang nang bujur-bujur. Lillahi ta'ala memutuskan, bah maulah kuda beranak onta. Tentu ini kan anak onta juga, enak ada mau. Ingin ayam mungkin mbak anak itik daur sudah. Itik hanya lahir bisa pokonyong sudah nang umah bener. Kalapa pinggir tabing takutan kepindah anak lamas. Nah ini kisah laki-laki mengaku datang bulan, tapi demi untuk memutuskan hukum ini sebagai khoti. Jadi kita sifat dalam dunia ini bagaimana tanpa bimbingan kada mungkin, kada kawa. Salim apapun carilah bimbingan. Nah inilah itibar Rasulullah SAW dalam perjalanan kada dipisahi oleh malaikat Jibril, dibantu oleh malaikat Mikail dan malakun akhar, malaikat yang lain yuqalu lahu Ismail. Nah kita pun minta juga, makanya bisi anak namun hendak lakas paham, lakas pintar dicuurakan dan peguruan bujur-bujur. Ini anak ulun guru aja. Cuma nang umah nang bapadah. Menang abah bapadah. Ini anak ulun guru aja. Jadi jadi guru, alhamdulillah ika mau beranak, aku biniku aja. Melakian mula beranak. Cuma nang mengaku anak nang laki. Ya separuh sorongan. Dipatuhakan patuh karena zaman sekarang ulun sudah merasa di Darussalam kenapa lambat mana paham, lambat mana alim murid, karena hubungan dan perguruan ini ada nang kada patuh lalu perguruan beelang kada bisa, bersalaman kada bisa, apalagi mengambil berkat bakas minuman makanan perguruan. Padahal di sini andaknya modal utama entah barrokan. Lihat Rasulullah dalam perjalanan Isra selalu mengambil berkah. Yang pertama beliau singgah di Thaibah lokasi yang mana Rasulullah akan hijrah ke Madinah. Kemudian lagi tabarrukan mengambil berkat Gatur Sina, Gunung Sina, di mana Nabiullah Musa alaihissalam munajat kepada Allah hendak bertamu zat laisa kamislihi. Rasulullah menyempatkan diri singgah ke sana. Singgah lagi Rasul di Baitul Ham. Baitul Ham ini tempat lahirnya Nabiullah Isa alaihissalam. Padahal mana dua mulia Nabi kita lawan Nabi Musa, mana mulia Nabi kita dengan Nabi Isa alaihissalam. Ini didikan kepada umat, mun hendak dapat berkah jangan segan-segan mengambil berkat. Ini kada bakas di kelas minuman guru kada mau mengambil berkat. Kenapa? Takutan kau penicillin bakas covid. Ambil dalam hadis la adwa wala tiarota, tidak ada berjangkit-jangkitan dan kada ada istilah sempana burung. Ini dalam Islam cuma istilah benar aja.
Memang kalau sakit mata bisa juga bang terlihat orang sakit mata, karena kita buruk sangka hati orang sakit mata akhirnya sorong karena juga. Memang sudah tulisannya bisa kodo dan kodar kada bisa lepas. Dalam matan Syaibaniah Jawharatut Tauhid, wa kullu amrin bil qada'i wa qadar wa kullu maqdurin fama anhu mapar. Setiap perkara kada lepas daripada qada dan qadar. Setiap apa yang sudah ditakdirkan fama anhu mapar, tidak ada lagi jalan keluar. Nah inilah kita, tinggal lagi pelihara diri masing-masing, takbir tamsilan Isra Mi'raj, jangan jauh lan peburuan. Apalagi yang sudah meninggal, yang sudah nyata wali Allah Ta'ala mau umpatakan kita gasan haulan kada kau sedikit banyak. Dan murid-murid supaya bujur-bujur ambil berkah lawan peburuan, terutama bekas makanan minuman peburuan ini berkahnya luar biasa. Orang ambil berkat tentu ciri orang nang rendah hati, anti berkat ini orang nang ciri orang nang sombong. Kan ada sekelompok Islam nang kada mau ambil berkah-berkah. Orang kita alhamdulillah tulah haji masya Allah, tihang singganalan tahu ini bekas Rasulullah bersandar di sana, mengambil berkah, memaluk ke tihang. Askar Arab aja datang haram jangan orang kita menyahuti harum. Inya haram kita harum. Karena asar daripada Rasulullah ini rata-rata harum berataan. Di Jabal Uhud ada situ lokasi bekas Rasulullah mengantisipasi musuh. Ini harumnya masya Allah. Sekarang dijaga, kada boleh lagi naik ke sana. Ulun alhamdulillah sempat naik ke situ. Mbak kawan mbak empat. Guru Padlan, Guru Supian Sauri, ada tukang bawa sikung. Hanya naik aja sudah diguguri tahi kambing. Tahi kambing gugur di kepala masya Allah. Guru nang sikung pembanyaknya ulun sedikit aja pang karena cuma terbuat di kantong sebiji. Ulun periksa bujur katai kambing lain kah nenek, lain sekalinya. Nah inilah Allah mendinding asar daripada bakasnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana ada kambing di puncak gunung sing tinggian padang pasir panas, di mana naik kambing ke atas itu? Nah kan secara akal asa kada mungkin. Nah tentu ini mensitir manusia melihat zahirnya tahi kambing nang gugur, akhirnya segan untuk naik. Nah iya kada akan mengambil berkat tadi. Orang kada mau mengambil berkat karena pandangan di hatinya nang sangat tinggi. Bila kada mau iya sudah. Ini waktu Rasulullah hijrah ke Madinah, bersembunyi di Jabal di Goha Sur, Jabal Sur. Masuk di sana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang mendinding napa cuma sarang burung dara. Sarang burung dara nang mendinding. Nah, kuliling kafir Quraisy kada melihat Rasulullah di dalam situ, kada melihat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu di dalam situ. Ujar guru sekumpul, kenapa jika kada melihat? Karena hatinya ke atas, caket ke atas. Ya hanya mau nundukkan kepala. Bila sudah muncul Abu Bakar Siddiq di sebelahnya, di balik itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah istimbat kita untuk menemukan Rasulullah. Mau kada mau mesti fana fisyekh dulu. Artinya ada visi guru. Kada mungkin orang mimpi Rasulullah kada visi peguruan. Mesti ada gurunya dulu. Lewat fana fisyekh, karena kita kada sezaman dan Nabi. Lewat peguruan sudah berubah wujudnya peguruan tadi. Nah inilah yang bernama Sayyidul Wujud nang seaslinya. Tinggal bagaimana ke depan cari gurunya pulang. Jibrilnya siapa, Mikaelnya siapa, malakun akhirnya siapa. Kepintaran ini cuma pola dasar untuk mendapatkan ilmu, bukan kepintaran untuk menjurus. Itu nur tadi. Memang pintar pang pada awalnya. Kita bisa anak murid. Bagaimana dalam syair dikatakan, ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsilihin nabi bayani zakain wa hirsin wa istibarin wa bulghati wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Ujar setengah ulama berkata, ala perhatikan, la tanalul ilma, tidak akan mendapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Selagi akan aku rincikan satu persatu.
Yang pertama zakain, pintar dulu. Nah, murid ini supaya pintar. Pintar ini bisa diusahain kayak apa supaya kita bisa anak pintar. Makanannya dijaga, nang halal bujur-bujur. Dan si abahnya pun waktu lahir diupayakan nang kayak apa supaya anak ini pintar, dijamin pintar. Ujar guru sekumpul bacakan surah Inna Anzalna 100 kali, dijamin anak ini pintar juga. Si abah juga nang bawa upaya kada mau kan ulah aja anak sudah kayak apa anak sudah pintar. Bacakan surah Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruh biha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. 100 kali uyuhnya aja. Mbah hendak supaya nyaman, kada mau dunia ini mesti uyuh dulu. Tanpa perjuangan keberhasilan dirasakan tidak merasa nyaman. Perjuangan tuh berjuang dulu. Hendak dapat tetal tuh kuliah skripsi macam-macam, kadang-kadang kada tuntung. Nani zakain. Nang kedua menhendak hasil ilmu wahirsin, kemauan tinggi. Si anak ini kemauannya masya Allah, rajin belajar, sehari aja kada turun atau ketinggalan pelajaran mendapit dalam kawan. Ini wahirsin. Nang ketiga wastibarin, orangnya penyabar, kada mudah terpengaruh. Istilah itu engkawa bersikapnya laksana bidak dalam catur. Nah kan bidak ini kada pernah mundur, maju aja setapak demi setapak. Mukul orang kada mau. Nah ini artinya wastibarin, kada terpengaruh. Apalagi sekolah Darussalam sudah aliyah, boleh ke kampung kawan 2 sorong anak sudah. Sorong jangan anak, tuangannya aja belum bisi. Mau kada sabar nih menganjar juga kawin. Wastibari zakain wahizin wastibari. Nang keempat wabul koti bekal sangu. Hanya duit nang gasan kita keperluannya 3 macam. Bayar SPP, melamaki pipi, dan bayar pipi. Bayar SPP sumbangan pembinaan pendidikan. Melamaki pipi hendak juga makan pentol baulanja di warung. Bayar pipi lamun tulak betaksi, pulang pergi. Lamun memandok, di sini pang ini keperluannya embul kok. Siapa ampun urusan abah mama mau upayakan. Di apa jalannya mantap-mantap lawan Tuhan. Karena dalam hadis talibul ilmi takaffalallahu birizqihi. Orang yang nuntut ilmu tuh dijamin Tuhan rizkinya. Lihat tipian bisi anak yang sekolah agama tang pina ada aja duit nanggasan dibayarkan, asa jangan putus asa. Yakin mantap. Ini kenapa bingung kayak apa aja bayar ujian, kayak apa bayar bayar. Jangan kayak apa. Dekatilah Allah Ta'ala yang maha sugi. Allah Ta'ala maha kaya. Nang kalimat wa irsyadi ustadin, bimbingan guru. Hanya guru nang membimbing, nang melajari ada. Berapa syukur nih kan pondok pesantren, berarti guru ini sudah disiapakan oleh pimpinannya. Pak anu guru anu, pak anu guru anu kan sudah ada masing-masing. Apalagi kadang-kadang umum. Nah ada juga supaya tahu juga dah di English teach. Can you speak English, tahu juga. Karena ini pindah ke Inggrisan padahal sudah. Nah di HP petunjuknya bahasa Inggris juga, file. Itu di kamera pulang live. Tulisannya liva, bacanya live. Ya, bahasa Inggris ini lain tulisan, lain bacaan. Jadi asa mengaramput benar ada juga. O dibaca iu, I dibaca ai. Ya, lambang negara Amerika Serikat kenapa USA? Mungkin kita kampungan biasa USA. Menang sudah belajar, USA, United States of America. Ini lambang negara. Hafal aja lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Belajar jauh lah bahasa Inggris.
Can you speak English? Alhamdulillah, Mbah munnya belajar insya Allah dapat. Innamal ilmu bita'allum, tapi agama dulu pola dasar itu tambahannya aja. Ilmu dunia bisa aja kita dapat dengan cara pergaulan, bisa dengan kawan, apalagi wawasan luas kesini pergaulan banyak hubungan insya Allah ke duniaan, apalagi berduit pulang pintar aja. Jadi yang penting ilmu agama sebagai pola dasar bagi kita supaya jangan berubah ilmu agama, supaya kita dapat bersikap melaksana ikan dalam laut. Iwak dalam laut nih banyu masin sealaman, belum ada lagi riwayatnya iwak di laut jadi wadi. Hanya kuat pendirian. Nah inilah agama kita. Sudah sama tahu aja bagaimana agama. Akhir zaman dikatakan oleh Rasulullah 73 golongan, 72 nang mahantui kita ahlu sunnah wal jamaah. Tarapkan dulu. Dan orang nuntut ilmu syaratnya yang ke-6 yaitu watuli zamani, lawas masanya. Nah masa lawas ini kalau datuk kelampaian 30 tahun nuntut ilmu. Guru sekumpul dikurangi karena melihat keadaan, minimal 20 tahun nuntut ilmu. Boleh ke kampung insya Allah kawajat jadi hatib kawajat tukang ceramah. Tapi 20 tahun tingkatannya. Kalau ibtidaiyah 6 tahun, dan sanawiyah 3 tahun 9, aliyah 3 tahun 12 saja hanya. 8-nya mana? Nah kalau zaman dahulu lulus dari dalam tulakan ke Bangil, 8 tahun di Bangil hanya bulik. Sudah dapat izin mandat oleh guru Bangil, silahkan bulik. Kembangkanlah ilmu di kampung insya Allah. Nah ini kesenangan sidin. Walaupun siku ngaji bisi murid asal dikembangkan, jangan untuk pribadi. Paling kada bini dilajari atau anak dilajari, mbah mengkada sanggup melajari orang umpamanya. Yang penting kembangkan ilmu kita, jangan sampai vakum ilmu tertutup, kitabnya pun mbah boleh kampung terjual karena jujuran kada mayu. Nah jangan sampai kayak ini, rusak jadinya. Nah inilah hikmah Isra Mi'raj kalau kita mau menjabarkan. Perjalanan Rasulullah dari masjid ke masjid hanya tempat nang mubarakah, naik ke atas langit dengan pakai tangga yang terbikin daripada emas dan perak. Nah artinya benda-benda yang berharga ini jangan sampai kita andak di kepala kita, tapi di bawah aja andakannya. Mesti ke atas akan menjunjung emas perak, iya mati kutu ilmu cegernya. Maka dalam perjalanan setiap langit ada nabi-nabi nang bertugas di sana 8 orang. Langit pertama Nabi Adam alaihissalam, langit kedua Nabi Isa dan Yahya, langit ketiga Nabi Yusuf, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, keenam Nabi Musa, yang ketujuh Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus sampai Hadratul Malikul Jalil. Di sana Rasulullah SAW penuh takjim di Hadratul Malikul Jalil yang disebut oleh Habib Ali Al-Habsyi, Hadratul Malikul Jalil. Takjimnya napa? Dengan menundukkan kepala sujud. Maka dari itulah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad dan sekaligus untuk umatnya sumbah yang mulanya 50 waktu. Dari 50 ini atas saran Nabi Allah Musa alaihissalam, karena Nabi Musa ingin bertemu zat Allah, zat al-wahibal wujud, kada dikabulakan, cuma sebatas alamnya. Nabi Musanya pun siop dan gunung yang ditempati hancur, Tursina tadi. Karena pembakalan yang bukan sebagaimana pembakalan Nabi Muhammad yang sudah mantap dengan operasi dan dibekali dengan ilmu agama, ditok pulang di belakangnya khatamun nubuwwah, Allahu wahdah la syarika Muhammadun abduhu wa rasuluh tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Mendapat perintah Rasulullah SAW sembahyang 50 waktu. Ujian Nabi Musa, ma faradallahu laka ala ummatik, apa yang Allah fardukan terhadap engkau untuk umat? Jawab Nabi, bi khamsina salatan fi kulli yaumin wa lailah, 50 kali sembahyang. Nabi Musa memberikan saran, irji ila rabbik fas'alu tahqiq fa inna ummataka la tastati'u dzalik. Kembali lagi minta keringanan umat jika kada sanggup Muhammad yang mengerjakan seperti ini. Bebulik Nabi, menurut cerita 9 kali bulik, potong 5 tinggal lagi 5. 50 mun angka Latin kan 50, nolnya aja diambil.
Nah, diambil nol ini menjadi rahasia karena angka itu kalau kada nol kada ada nilainya. Nah, angka 1 kada ada nolnya 1 Tapi kalau juara nomor 1 Bang juara. Nah, tapi lah menjadi angka 0 tambah 1 nilainya 10. Tambah 2 100, tambah 3 1000, tambah lagi 10.000, tambah lagi 100.000. Habis sudah. Nah, hanya angka tadi tambah 0 tambah meningkat, tambah 0 tambah meningkat. Kenapa ini 0 adalah rahasia yang dikandung oleh badan kita. Namun sudah sampai kepada ilmu rahasia, insya Allah menemukan akan 0 tadi kita. Nah, ada cuma sebatas zikir yang diucapkan lewat kita orang banasyid, yaitu Allahu Ahad. Itu pun berbunyi kenapa nyeba alif. Mun bujur bulat kada ada bunyinya lagi. Di sinilah orang nang maqam arifillah man arafallah kalla lisanuhu. Orang nang bujur makrifat seakan-akan bisu muntung nih kada lagi bocap. Cuma ucapannya Masya Allah, Subhanallah, Alhamdulillah, itu aja lagi. Nah, ini orang yang sudah menggawi sembahyang sampai kepada makom 0. Mudah-mudahan kita sedikit demi sedikit. Makanya Rasulullah menekankan kepada umat, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Sampai mati kita disuruh aja nuntut ilmu, mbah dibacakan telakin. Ini artinya hidup ini disampat-sampatakan, hadir di majelis, hadir di pengajian, hadir silaturahim lawan orang-orang alim, datang ke sana urusan ilmu nang dipender manfaat. Nah, itu anak macam tadi anak-anak kita untuk menuntut ilmunya. Jadi bulghah ini diperhatikan oleh abah umah, insya Allah terjamin aja hidup kita bisa anak bujur-bujur menuntut ilmu. Nah, syaratnya tadi watul zamani, lawas masanya umat tuh orang mengambil berkat bener. Itulah ke Bangil sebulan mengambil berkat menanya, itulah ke Makkah sebulan mengambil berkat, itulah ke Yaman Hadramaut sebulan tabarrukan ngaranna mengambil berkah. Mun bujur-bujur menuntut mesti tulu zamani, minimal masanya 20 tahunan. Mun 5 tahun aja sudah. Mun pakaian bolang tuh kan kawa dililit, kawa diulah, bukan dibolang situ nilainya ilmu agama. Ilmu ini adalah termasuk kalimat yang sulit diprediksi apa sebenarnya itu ilmu. Nah, jelas ilmu adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang tajalli kepada orang yang berilmu. Mun dibadahkan kitab banyak bisi alim belum tentu. Tuh di Martapura tuh banyak mana hibak toko bisi kitab alim lah sih den kada tahu makanya pembanyak bisi kitab nang bertoko kitab. Mun kita andalan kitab mana aja hanya sahabat tuh bang berapa lama hari bisi kitab, nah kada ada bisi kitab. Hanya ilmu tadi, ilmu rahasia yang Allah titipkan di batin hamba yang orang ia kehendaki. Gawinya napa ia sembahyang, kata sembahyang ini juga pelajarilah ilmu sembahyang. Kadang zaman sekarang sudah kurang sembahyang asal sembahyang. Napa sebenarnya sembahyang? Karena pelajaran sangat minim, hanya sebatas itulah kadang-kadang timbul istilah orang kampung bahari nyaoni jerma sembahyang behimat meluasi longgurit bener. Kenapa? Mbak betul makninah kada, membacaannya kada bujur, membaca Fatihah dina sironyol. Hanya kada mau belajar kan makhrajul Quran ini 28 huruf mulai alif sampai kepada iya nang di TK Al-Quran di barisinya fathah sealaman. Abata sajaha khadada rajasa sya sodo todo aghafaqo kalamanawaha adan ya. Kan ditekan ini artinya cara mudah untuk membaca Al-Quran, tinggal baris domah lawan kasroh itu aja. Kalau zaman dulu bejingkaran ijaan kampung lawan sekolahan lain. Ijaan kampung guru melajari bahari badapan bu di atas ba bawah babi badapan bu babi bu.
ulun mulai disuruh mama belajar cariakan sing guru. Karena bila Jumahat basanggu menyagas sebotol julung dan guru betul selamat supaya tarang juga hati nyawa. Ulun nih alhamdulillah mama nang perhatian lawan anak. Cuma kada sampai tuntung pandang umur ulun 13 tahun mama meninggal sudah. Abah nih nangaran tapangaruh lan butir ada begaduh di anak. Butiri. Singkat butirannya ibu tiri. Masya Allah, tuntung Darussalam tamat tahun 1988 ulun tamat Darussalam mulai masuk tahun 1979. Nah 79-nya pas umur 13 tahun alhamdulillah sudah aktif ngumpet lagi di Keraton Abah Guru Sokumpul. Cuma ngaran lagi kakanakan pangantukan benar. Jadi andak ngore sejadah pas di pohon pisang dia bersandar guringnya lagi. Karena tuntungan bulik sekandangnya ya. Maksudnya dalam ilmu Tuhan ulang ini cekernya kafir muncul kata dunia sifatnya sombong. Duitnya di mana boleh sombong harus dikikis dalam ilmu hasil tasawuf. MTQ. Bisi anak murid enak koyo 4 MTQ 3 hari 3 malam dapat hadiah 15.000 bahari. MTQ mengaji tapi kuburan. Dahulu 15.000 aja orang bari. Nah kawan nukar ihya 15.000 ihya waktu itu harganya 8.000. Nah masih bersisa lagi. Ada pulang nang mati 15.000 pulang dapat kawan nukar kita buah hari. Maksudnya sempat mendengarkan aja. Nah ada nang dijaga tak kurang sudah mengantuk. Itu pun masih ada mengantuk cuma alhamdulillah kita berdabit. Anehnya jangan kawan maka orangnya guring maka kita berdabit. Nah itulah Allah Ta'ala menghendaki kata kawan mata berpajam tapi kita berdabit. Muka biasanya dabitannya kan beconteng bener cet hanya menyebabkan berecot secoreta kita. Masya Allah alhamdulillah. Nih mama nang perhatian karena mama nih rupanya merasa juga sudah bagaimana orang nang berilmu nyaman hidup mau upayakan supaya anak ini sampai waktu itu dibawa ke makom ini alhamdulillah mengeramat endang sanak ndatu ngaran sinin Haji Abdul Mukti. Nah membawa pisang 5 biji. Nah andak di kubur situ baca Yasin. Makan kena bisakan Yasin mudahannya alim juga. Alhamdulillah sekali berkah ini pang tadi hanya dibawa anak dari supaya mengambil berkat perai sekolahan bawa anak ziarah ke makam supaya berkah. Ini Rasulullah SAW dibawa beelang ke ada peguruan dibawa beelang ke karamat hanya nang abah umane harus perhatian jangan sampai anak ingin maulah aja kada bertanggung jawab. Hendak ada bisi anak soleh. Luar biasa. Mbah napa wih nih ya alhamdulillah keberhasilan kesuksesan ulun nih yakin sudah doanya orang-orang zaman dahulu. Karena mama berupaya mendoakan mudahan anak alim bukan hasil jerih payah ulun mutalaah ulun tulak mengaji bukan tapi doa ini. Nah doa silahul mukmin doa senjata orang beriman. La yarudul qada illa doa. Tidak ada yang menolak qada kecuali doa. Ya alhamdulillah. Mama kasihan sidin lah. Ini anak pahabisan pang. Ini pahabisan tadi nangan pahabisan kakarikan siring jurang maka lakunya tuh kan aneh ganjil macam-macam. Ya mudahan sini ada sorotan daripada Jadduna Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kalampayan dan sorotan daripada guru sekumpul kita. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Hasil daripada Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW yaitu sembahyang 5 waktu. Pelajarilah dengan rukun yang terinci dikarang disusun oleh para ulama 13 rukun terbagi 3 rukun qalbi, rukun qauli dan rukun fi'li. Bagaimana qalbi, bagaimana qauli dan fi'li ini masing-masing guru kena menjabarkan. Kebanyakannya sudah nang rusaknya di tumakninah ini sembahyang kita pelajari terus dan ilmu sembahyang inilah ilmu nang kada habis-habisnya kita mempelajari. Bapak hadirin sekalian mungkin ini dapat disampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya dan barokah yang kita berataan dengan hikmah Isra wal Mi'raj
dan sedikit tentang aulia-aulia Allah. Mudah-mudahan kita selebar diberkahi dan dirahmati dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, mati beriman sempurna dan mendapatkan husnul khatimah, lagi kita kumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilaf ulun mohon ampun dan maaf. Minta ridho, minta halal atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 الله وبحمده سبحان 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 الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين
الفاتحة وآية الكرسي وثلاثا من قل هو الله أحد والمعوذتين خصوصا إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أهل بيت الكرام والصحابة الأقراب والتابعين والأولياء والعلماء والشهداء الصالحين وخصوصا إلى روح سيد الشيخ مولانا محمد الرشاد بن عبد الله البنجري سيد الشيخ هجي كشف الأنوار بن هجي إسماعيل البنجري وإلى روح سيد الشيخ هجي عبد القادر حسن وسيد الشيخ هجي محمد شعراني بن هجي عارف وإلى روح سيد الشيخ هجي محمد شرواني عبدا بنيل وإلى روح سيد الشيخ كي هجي سلمان بن هجي موليا وإلى روح سيد الشيخ كي هجي سلمان بن عبد الجليل وإلى روح شيخنا العالم كي هجي عبد الشكور وشيخنا العالم كي هجي محمد زين بن عبد الغني ووصولهم وفروعهم وإلى أرواح مشايخنا بمعهد دار السلام ووصولهم وفروعهم وتلامذتهم وإلى أرواح والدينا والدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات أجمعين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة مغفرة يعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم أسرارهم وأنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويحمينا بحمايتهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف والعافية على هذه النيات وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أهل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبرق والعلم دافئ البلاء والوباء والمرض ألم جسمه طاهر مطهر معطر من اسمه مقدور مرفوض عن الشمس والخمس من سر قاسم سيد الكونين سيدنا محمد سيد العرب والعجم نبي الحرم محمد رب المشرقين والمغربين. اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ وتقبل سوى ما قرانا وما عملنا من انواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك بهذا المنسي مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك من سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين منهم سيدنا المهاجر ومن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم علي وعلي بن عبد الله وعلي أنور حبيب عبد الرحمن السكر وعبد بكر السكر وعبد الرحمن المعذر أبي علي الأحدث وإلى أبي بكر بن صاحب عين الله شيخ أبي عمر بن عبد الرحمن تصنع براتب والشيخ علي بن البارس إلى رحيم سيد الشيخ الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل التربية والسيون من النساء والرجال وسن أهل الدرم وإلى روحي سيد الشيخ عبد القادر علي بن محمد بن عبد الكريم السمن بن النبي البسطامي إلى روحي ولدنا وجدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلام الشيخ زين بن عبد السمن بن مشهور أنور بن عجي إسماعيل البنجري وإلى الشيخ سيد أمين القوي بن الشروني عبد المنعم بن الشيخ بدر بن الشيخ محمد الشيخ
Zaini bin Abdul Ghani sekumpul ila arwahi man la ila arwahi jami'i masyayikhina muallimina walidina matina qarabatina wa jiranina quwi alaina wa ila arwahi man la zakira wa la zakira lahum awsil Allahumma sawadarika minna ilahim Allahumma ij'alhu fida'an lahum minan nar wa fikakannahum minan nar wa iqannahum minan nar wa sitrahum minan nar Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'abihim wa'fu anhum waj'al al-jannah maswahum Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wa syafa'ah wa ni'mah جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا توحد الله ما بغفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالإيمان وضوفنا مع الإيمان واخشنا من رد أهل من برحمتك يا رحيم ويا رحمن ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا وقضي حاجاتنا وحاجات إخواننا المسلمين فإنه لا يقضي حاجة أحد إلا أنت يا ربي بالمصطفى اليوم قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي يا ربي بالمصطفى ومن قاصدنا واغفر لنا ما مضى واسعا كرمي يا ربي بالمصطفى يوم قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسعا كرمي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati Allah SWT, demikianlah acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirangkai sekaligus dengan Haul Abah Urus Kumpul yang ke-17. Sebelum acara ini kita tutup, sekali lagi kita semua mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan penghargaan yang setinggi-tingginya, wabil khusus kepada ayahanda yang mulia Kiai Haji Abdul Hadi Arsad yang telah menyampaikan tausiah beliau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau menambah keilmuan kita untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kami atas nama keluarga besar Pondok Pesantren Al-Quran Al-Mujahidin Antang Kapuas mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Bapak Ibu sekalian yang telah berhadir mengikuti acara ini. Mudah-mudahan langkah-langkah sapian seberataan menjadi ibadah untuk kita semua. Kemudian yang kedua, kami ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya seandainya dalam pelaksanaan acara ini terdapat kekurangan dan kejanggalan. Mudah-mudahan dimaafkan dengan sebesar-besarnya. Mari kita tutup acara ini dengan sama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hasbunallahu ni'mal wakil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.